Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Mężny pasterzu, wielki męczenniku, chlubo tej ziemi, Ojcze i Patronie, przyjmij łaskawie hołdy Ci składane w dniu Twego święta. Już od młodości Bogu się oddałeś, aby dla wiary cierpieć i pracować. Niosąc cierpliwie brzemię przeciwności, wciąż nadchodzących. Jesteś dla Czechów bratem pełnym sławy. Sercem radosnym chwalą Cię Polacy. Węgrzy z wdzięcznością zowią Ciebie światła nauczycielem. Ojcze, wysłuchaj te pokorne prośby. Wspomóż kapłanów, pociesz zasmuconych. Bądź nam obrońcą i orędownikiem w każdej godzinie. Daj w świętej wierze znaleźć zjednoczenie. Daj w świętej wierze wytrwać aż do końca. Krwi Twojej posiew niechaj wyda plony wiecznie trwające. Cześć i majestat Ojcu i Synowi, który zwyciężył, kiedy śmierć pokonał. Wierny zaś słowu swojej obietnicy daje nam ducha. Amen. Płynie czerwona krew z ran po obu bokach. Wojciech modli się z oczyma zniesionymi ku niebu. Alleluja. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani. Ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy. Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Wróć, duszo moja, do swego spokoju. Bo Pan dobro Ci wyświadczył, uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana, w krainie żyjących. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Płynie czerwona krew z ran po obu bokach. Wojciech modli się z oczyma zniesionymi ku niebu. Alleluja. Tryska obficie szkarłatny strumień, a po wyjęciu włóczni rozwiera się 7 ogromnych ran. Alleluja. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem. Każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem, w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
tryska obficie szkarłatny strumień, a po wyjęciu włóczni rozwiera się 7 ogromnych ran. Alleluja. Wojciech wyciąga na kształt krzyża uwolnione z więzów ręce i pokorne modlitwy śle do Pana o swoje i prześladowców zbawienie. Alleluja. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wojciech wyciąga na kształt krzyża uwolnione z więzów ręce i pokorne modlitwy śle do Pana o swoje i prześladowców zbawienie. Alleluja. Wam bowiem z łaski dane jest to dla Chrystusa, nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć, skoro toczycie tę samą walkę, jaką u mnie widzieliście, a o jakiej u mnie teraz słyszycie. Zajaśnieją sprawiedliwi przed obliczem Boga. Alleluja, alleluja. Zajaśnieją sprawiedliwi przed obliczem Boga. Alleluja, alleluja. Radować się będą wszyscy prawego serca. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Zajaśnieją sprawiedliwi przed obliczem Boga. Alleluja, alleluja. Szlachetne ciało Wojciecha, wyciągnięte na kształt krzyża, bierze ziemię w posiadanie. Duch w krainie szczęścia rozkoszuje się z Chrystusem. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szlachetne ciało Wojciecha, wyciągnięte na kształt krzyża, bierze ziemię w posiadanie. Duch w krainie szczęścia rozkoszuje się z Chrystusem. Alleluja. Oddając cześć świętemu Wojciechowi, patronowi Polski, skierujmy nasze prośby do zmartwychwstałego Chrystusa i wołajmy do Niego.
przez zasługi Wojciecha, wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty przelałeś swoją krew nowego i wiecznego przymierza na odpuszczenie grzechów. Daj, aby Twój Kościół nieustannie się odradzał mocą tej ofiary. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty nas umiłowałeś i wydałeś za nas samego siebie. Bądź mocą i nadzieją tych, którzy dla Twego imienia oddają swoje życie. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty dałeś świętemu Wojciechowi głosić na naszych ziemiach prawdziwą wiarę. Daj nam w tej wierze żyć i w niej wytrwać do końca. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty przez zmartwychwstanie utwierdziłeś wiarę uczniów i na świat ich posłałeś. Spraw, aby biskupi i kapłani byli wiernymi głosicielami Twojej Ewangelii. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Chryste, Ty opromieniłeś swym światłem całą ziemię i wszystkich ludzi obdarzyłeś nowym życiem. Udziel naszym zmarłym wiekuistego światła. Przez zasługi Wojciecha wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty umocniłeś nasz naród w wyznawaniu Twego imienia przez nauczanie i chwalebne męczeństwo świętego Wojciecha biskupa. Spraw, prosimy, aby ten, który na ziemi głosił naszym przodkom wiarę, wstawiał się za nami w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.